Slow motion. Nabi Muhammad. Oh, sholli wa sallim. Nggak ada apa nih rame-rame. Nih lu masuk kampung gue. Lu nggak tahu nih juragan gue lagi punya hajat. Bang, kai gelondongan, kai cendane. Roti buaya lu pakai dasi. Ini rombongan lu dari mana mau kemana lewat kampung gue? Udah permisi. Oh, jadi lewat kampung abang kudu permisi. Lu jangan salang selondong aja. Maafin aye bang, kalau kedatangan aye beserta rombongannya kali kurang berkenan ya di abang-abang amin pompo saudara semuanya. Iya. Sebelumnya aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Bener. Datang dengan segala hormat. Jauh amat. Tuh kan dia dulu cakep. Bukannya pasar Kelapa Dua. Eh bang, kan manisan gua nari. Jangan lu telan sama biji-bijinya. Kalau emang dilihat rombongan lu datang kemari, gua pengen tahu apa tujuannya. Oh, emang lu belum tahu tujuannya? Lu mau numpang sholat duha di sini? Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Iya. Kalau bukan antara perempuan yang di dalam nih, nggak bakal nih aye beserta rombongan nganterin Bang Renaldi datang kemari. Oh, lantaran perempuan. Iya. Lu perempuan banyak no. Mak, mak. Mau yang mana lu? Oh, yang ini. Tuh, namanya Weni. Bawa Weni. Iya. Di sini Po Weni ada dua. Yang satu anak Kang Jahit, yang satu anak juragan gue. Ini Po Weni yang mana? Lu tanya, jangan sampai salah. Juragan, juragan. Weni Triana. Hah? Weni Triana. Siapa nama babenya? Erwin, Yaswin. Tuh, lu denger kakek? Apaan? Nama anaknya Yeni Triana. Ah. Baby almarhum Yasir. Lu nanya ngkongnya gue gebok lu. Lu nyebut nama perempuannya aja salah. Gimana? Itu Weni. Weni, Bang. Iya. Iya. Kayak nanya kayak orang mau bikin BPJS. Oh jadi anak juragan gue. Eh bang, burung kutilang terbang kawan. Terbang kawan emang susah ditangkap. Gue cuma bilang emang di kampung ini nggak ada perawan yang cakep. Wah, weh, wah, weh. Wah, weh. Bang buru tilang terbang kawan susah ditangkap, ditangkap nyanyi setengah mati. Ah. Di kampungnya Bang Renaldi bukan yang nggak ada perawan yang cakep. Cuman Bang Renaldi sama Po Weni udah serap di hati. Angkat barang. Ini Trans 7 eh. Apa lu lupa lagi lu? Eh bang, kagak salah dia beli lemari. Ya. Tapi saya rusak daun kuncinya. Eh kagak salah nih Bang Renaldi datang kemari, tapi saya Po Weni udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah. Siapa? Gue ngapain? Pulang lagi, pulang lagi. Oh. Jangan lah. Jangan sama lu segeran dia, lu kurus. Emang cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Renaldi yang ngajiin. Cakep. Biar KTP Weni udah yang punya nih, Bang Renaldi bakal berkeras buat ngejadiin. Oh. Terus. Cuma jadiin. Cakep. tuh. Weh. Ini sayang. Jadi begitu. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senen. Mending angkat kaki nih dari kampung sini daripada aja rombongan kayak kesampean. Usir lu, usir gua. Gua ngusir. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kakinya Bang Renaldi. Jangan Pak, belum dibayar. Dari pagi di sini. Kok diangkat? Emang gua setrap digituin? Tadi suruh pulang. Eh pulang, bukan angkat kaki begitu. Emang ibarat baju kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Biar KTM mati bekalang tanah setapak nantinya ayah nggak bakal mundur. Sobat. Banyak rombongan mah gua nggak tahu. Begini nih Bang, ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali lu kudu masak ya, nari nih palang pintu. Gua nggak bakal ngizinin dia masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh jadi syaratnya memang begitu. Oh, lu kudu berantem di sini. Eh jangan palang pintu palang kereta Bang Renaldi gitu. Emangnya begitu sampai mana pun Bang Renaldi bakal turutin. Baik Bang, kalau memang begitu Bang, kepiting jepit kerang. Iya. Kerang sembunyi lubang batu. Lu pasang kuping lu biar terang, lu hadapin dulu jawara sini satu persatu. Mana gua pengen lihat. Gue lagi ya. Ji. Dia kurus bukan lantaran nggak makan, bikinin kontrakan. Emang orang kurus ketiban patung. Nih lu lihat gue punya jurus pitung. Kurus bangga lu bego. Cukup Bang, kalau mau tahu lebih banyak nonton di YouTube. Ada palang pintu gentar. Oh jadi syaratnya joget. Joget, main silat. Oh silat. Pagi udah bikin orang naik darah lo. Palang pintu. Iya. Eh Bang jangankan palang pintu. Dia juara satu main pukul. Pukul silat. Pukul beduk. Ada dalam no. Kali dia mau mainin. Bang bintang sawan-awan ya hitungin 1001 berapa banyak abang punya jagoan nih jagoannya. Ayo. Udah pulang, udah biar dia masuk nih. Ini kok beset-beset bagi. Segini mah nggak pulang. Jauh. Ongkosnya kurang. Ongkos bisa nggak dapat segini. Ya, ini mah gue tahu nih. Orang leasing. Bang, lu lu aja hitung-hitung buat cerawe lu kudu pelan-pelan. Berisik. Lu kalau pantun, Orang lagi pantun. Oh, pantun. Bang, lu aja hitung-hitung buat cerawe lu kudu pelan-pelan. Nih ayah hari malu sama orang pitung kalau orang Betawi nggak bisa ngaji nih main pukulan. Orang Betawi pernah Ambon lu. Bohong lu, bohong. Tidak semudah itu Kakanda. Tampang oleh Ambon, tapi mainan gua orang Betawi. Cukup, jangan lu pada nyontek. Orang kalau udah berumur ketahuan nih. Pinggangnya tuh tadi tuh gue tahu. Ini aja. Ah, oh iya, dipegangin mulu. Siapa yang lawan gue? Lu. Lu. Eh Bang Gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Eh gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Lu temen yang ngira aja bukan bantuin. Lu tadi nyalain gue. Bang tangan aja. Kurang. Lawan, Lawan tuh. Lu kudu berantem dulu, Bang. Berantem. Iya. Eh, Bang jangankan di darat di laut. Oh, lu mau lawan? Kejebur sobat. Gua kira dia mau lawan. Ngomong-ngomong laut, dia tengil banget. Kan lu tahu laut mati. Tahu emang kenapa? Tungkong gue yang matiin. Eh lu tahu polisi tidur? Nih, tahu kenapa? Emak gue yang kelonin. Wow! Ngomong selamat. Isi! Isi! Rambut lo kayak orang Korea. Iya. Iya, Jawa Iya gua tahu belum selamat kenapa? Tungkong gue yang nyelamatin. Buset, gua nyelamatin. Eh, wah, nggak tahu buta hijau. Gua tahu. Ini dia orangnya. Eh Bang, lu tahu nasi prasmanan? Iya gua tahu. Ini dia yang ngabisin. Kolor aja. Ah, pada payah lo. Eh Bang burung kutilang lagi itu mau dapat di pasar malam. Eh gua kesini bukannya buat berantem tapi gua kesini buat nikahin juragan gue sama perempuan yang ada di dalam. Oh, lo kemarin nggak mau berantem? Kagak mau berantem. Kan disuruhnya berantem ya. Bagaimana? Lo nggak mau berantem? Hah? Jadi pulangnya? Hah? Bang jalan-jalan ke pasar malam. Iya. Pulangnya jangan lupa beli kemiri. Kalau emang lu mau nikahin juragan lu sama perempuan yang di dalam, gue lu mesti langkain dulu, gue punya ilmu bela diri. Wah, emang tung-tung alang-alang, alang-alang dimakan kuda. Lu jangan banyak omong, ntar gue tenang. Muka lu pakai teh kuda. Teh kuda apaan sih? Halus dong. Bagaimana lu? Ini banyak kata banyak cerita, Bang. Ya. Pisau belati besar sarung tali. Asep pelan-pelan jangan sampai gompal. Bang yang mau ngerti nggak peduli nari susah pernikahan mesti batal. Pulang. Latihan datang. Dibayar gocap pipi gua merah. Apa itu? Pelan-pelan aja, Bang. Pelan. Iya. Iya jadi. Action aja. Slow motion. Iya, slow motion. Bego lo namanya sampai ketawa tuh. Sakit, bego. Tapi aja kasih lagi. Kasih lagi. Iya, tenang aja. Kalau urusan duit semangat gue. Kalau bisa nih, ya. Hah? Lo masih penasaran? Asik. Ya udah ya. Tangannya pakai sedep. Asin banget tangan lu, bisa pegang apaan sih? Ketek dia. Lagi. Ayo. Nah. Hebat lu, lu. Salah dong. Ditabukin mulu gua. Salah. Dong lu, gede dongo. Encok ya. Lepas, Bu. Motor lu mau diambil kali. Lu mau ngapain? Debt kolektor. Pengen tahu jawara lu paling serem. Di sini paling serem nggak ada, cuman kalau mau lihat paling ganteng nih dia. Ganteng kayak begini. Muka udah ketusukan lidi. Kakinya kayak batang cengkeh kurus. Emang temen gue boleh lu jatuhin, gue belum tentu bisa lu jatuhin. Oh jadi begitu. Nah iya. Antung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata tangan gue butuh kepala lagi ulang. Nih juragan gue harus duduk di pelaminan. Juragan lu mau duduk di pelaminan. Ya, Bangkunya gue tebas. Jamal, Hambal ya gue gulung. Yubin, Ubinnya gue bongkar. di atas genteng. Panas bego. Lu juga. Emang mendingan juragan lu suruh beli palu, pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapet mantan gue. Oh. Cakep. Gampang dapetin mantan. Jadi begitu. Iya. Bang di sana tembok, di sini tembok. Tembok satu gue tenang jebol. Tampang udah goblok, mungkin lu kita tangan opol. Ayo lu mau ngapa lagi lu pada? Emang pukul tong-tong kayu cerme, duit juga pasang dadu. Yuk kita tonton rame-rame. Ini 2 jam gue pengen diadu. Nih. Ayo lu mau ngomong apa lu? Sono. Baju merah. Gua mau gacol palenya tadi. Nih, tuh, tuh. Nih. Iya, mau paling. Lagi. Bangun. Saya besok mau ulang tahun. Mana bang, orang bang gua udah pada berapa? Woi, aduh lu main begitu doang tadi. Iya. Main gocap begitu doang. Ya bang apa? Gila nggak ada otaknya lu. Bentar ngapain lagi? Bentaran banget main. Kasihan penghulu di dalam. Oh gitu. Biar nggak ona. Lu sini mau ngapain sih? Enggak, kalau gue pengen bayar. Dibayar, tenang. Gue. Masuk bos. Aja lu masuk. Pengancam bang dari kecil gua rawat, ya. Sampai gede lu ambil, enak aja. Bukan dulu mayat gue. Oh, jadi lu capeknya mah? Gua encingnya. Ini jelek amat. Ganteng bang. Kucing dari mana? Kasih tahu. Oh no, yang no hidungnya mancung no, Pak. Mata tuh. Udah bebas jabat bacot lah. Ya, betul. Bang paling enak. Hei. Enak rasanya. Jangan lupa sambal terasi. Oh gitu. Baju ungu siapa namanya? Benak dikit, patat bang lu. Oh, jadi berkali di sini pakai nama? Iyalah. Lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng, matanya jeli. Musuh kagak ya cari, tapi kalau ada pandangan yang buat lari. Buset, hebat juga lu bang mau lari. Gimana mau lari, baik rombongan PA. PA. Pas yang gede kalau nggak PA. Lu gondrong. Itu banyak podium, banyak besan suruh lari. Bang paling enak makan sate. Iya. Di Keramat Jati. Lo ngomong hujan kate-kate, lah gue cekek sama mati. Malu kali menjanda lo. Bang, gimana bang? Kayak kalah bang, HP kita nikah aja majalah sebelah. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Lu aja pakai golok. Oh, tuh. Gimana? Oh, penasaran? Masih. Masih penasaran? Maju lu bertiga. Kalah lagi. Kalah mulu, suruh masuk. Gampang, ikutan gampang. Yang kedua. Coba syarat pertama bang, masih ada syarat yang kedua. Apa lagi tuh bang? Bang potong kayu pakai gergaji. Gergajinya kudu ditajemin. Bertonton nih di kampung sini pada pinter ngaji. Lagu si Ken juga pengen dengerin. Oh gitu bang. Iya. Kullukum ilal habibi taminu. Wa ma'i bidzalika syahidun wa dalil. Ahmad Jalil, Ahmad Jalil, إذا فقرتم محمدا كانت عاشقين تعفينا ترسيل. Oh bang, gimana bang? Udah boleh masuk belum? Cukup lah bang. Soal silat abang emang jago. Soal ngaji abang bisa luar biasa. Ayo cuma bisa bilang bang, manggah bukan sebarang manggah. Wah, ku ini dalam palapin. Ayo merombongannya bangga, bukan teramat bangga. Emang calon menantu begini yang darah warapin. Ahlan wa sahlan bang. Ahlan.